Bonjour chers élèves, les élèves de la deuxième année. واخا هاد الفيديو جا معطل شوية. On va voir un exemple d'évaluation. Évaluation 1, deuxième semestre. Langue, compréhension et communication. Bien, غنشوف exemple ديال واحد الفرد. الفرد الأول دورة ثانية. الفرد الأول الدورة الثانية حنا عندنا le théâtre. Le théâtre. Donc vous avez un support. نقرا لكم le texte. لو كونترولور هو المراقب، هو مراقب في القطار او مراقب في الطائره، هو اللي كيقول لك اعطيني التذاكر. كنقول مثلا في الطريق لي جوندارم فون ان كونترول، مراقبه طرقيه، ان كونترول روتيي، الاستاذ دار واحد المراقبه مستمره، كونترول كونتينيو. لو كونترولور بونجور لي بيي سيل فو بلاي. Bonjour, les billets s'il vous plaît. Donc s'il vous plaît هو وسيلة نداء. C'est un moyen pour interpeller المسافرين les voyageurs. تذاكر من فضلكم. Le jeune homme furieux غاضب، هذه كتسمى ديداسكالي. غاضب هذا إحساس. fâché furieux مسعور enragé. On m'a volé mon portefeuille. On m'a volé mon portefeuille. سرقوا لي البسطام ديالي اللي داير فيه وراقي. Le contrôleur avec le billet. Avec le billet. واش سرقوا لك هاد البورتفوي مع التذكره. Le jeune homme, on m'a pris aussi mon fric et mes valises. On m'a pris aussi mon fric et mes valises. سرقوا ليا. هذا ما عرفناش شكون، شي واحد سرق ليا. سرقوا ليا ايضا دونك لارجون ديالي فلوسي وحقائبي. Plus le temps de ما عنديش الوقت Plus le temps de je pars pour un voyage en Europe. انطلقوا إلى سفر إلى أوروبا. Un voyage en Europe. Le contrôleur المراقب يحييه حياه le saluons هذه action. Vous êtes donc un homme d'affaires. Vous êtes donc un homme d'affaires. واش انت رجل أعمال. هنا قال ليه vous كيتسمى له vous voiement كيتكلم معاه بأدب لأنه ما كيعرفوش. Le jeune homme oui نعم bien sûr je fais le tour du monde. أنا أدور العالم يعني كنسافر العالم كامل. J'emporte des automobiles. أستورد السيارات. C'est mon frère aîné qui s'occupe de mes affaires ici. أخي الأكبر هو الذي يهتم بأعمالي هنا ici يعني في المغرب. Le contrôleur. Vous n'avez pas de papier non plus. Vous n'avez pas de papier non plus. واش ما عندك حتى تذكرة كاع، حتى شي ورقة كاع، شي سمية، شي بيرمي، شي وي. Le jeune homme si قال ليه أليس لديك؟ قال ليه بلى يعني عندي نعم. Il sort un papier أخرج ورقة. J'ai fait une déclaration à la police de la gare. لقد قمت بتصريح الضياع عند شرطة المحطة. Le contrôleur prend le papier et note quelques lignes sur son carnet. Donc contrôleur هز هاد الورقة وبدا كيكتب شي سطورة على الكارني ديالو. سميتو جمال غاني، يعني هذا رجل أعمال سميتو il s'appelle جمال غاني. جمال غاني. Le contrôleur parlant à la vieille femme يتحدث مع المرأة العجوز. Madame, s'il vous plaît. هنا وسيلتي نداء دو مويان بور انتربولي. قال لها مدام لو برينون ديالو قال لها s'il vous plaît يعني وسيلتي نداء. Elle trouve un billet dans son sac et le lui donne. وجدت ورقة في حقيبتها وأعطته إياها. هذه ديداسكالي. Votre billet est périmé madame. Votre billet est périmé madame. تذكرتك دوك فاتت عليها يعني فات عليها التاريخ. قديمة expiré. Madame وسيلة نداء سيدتي. La vieille femme. Oh pardon. Oh pardon. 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 C'est un moyen pour interpeller. Je ne sais pas qu'il est périmé. Je ne sais pas qu'il est périmé. ما كنتش كنعرف بأنه تقادت لها التاريخ. أنا ما قارياش. Le contrôleur examinant le papier. Donc يراقب الوثيقة. يراقبها يتفحصها. Vous n'avez pas d'autre? واش ما عندك شي واحدة أخرى؟ شي ورقة أخرى؟ Vous n'avez pas d'autre madame? La vieille femme s'excusant تعتذر. Désolé متأسفة. Je suis atteint d'Alzheimer. Je suis atteint d'Alzheimer. أنا مصابة بمرض زهايمر. Le jeune homme كيتعجب. Ça vous arrive souvent d'oublier où vous mettez. Donc واش ديما كيوقع لك أنك تنسي فين درتي كذا وكذا vous mettez. La vieille femme oui oui. Un grand bruit envahit le train. Donc ضجيج صداع قوي. Donc اجتاح القطار. Un homme a osé allumer sa cigarette dans un compartiment non fumeur. رجل تجرأ على إشعال سيجارته في فكنقولوا في الكومبارتيمون نون فيمور. دونك الجزء ديال التران كيكون فيه سافرين بدون تدخين كيسمى كومبارتيمون نون فيمور.
D'abord, نشوفوا les questions de compréhension. Compréhension de l'écrit. فهم المكتوب هي فهم النص. Ce texte نوعية نص poétique شعري théâtral مسرحي ou bien روائي. نقطتين. Souligne puis justifie ta bonne réponse. Souligne puis justifie la bonne réponse. سطر ثم علل الجواب الصحيح. يعني ايش عندي هنا؟ هل هو نص شعري؟ لا. هل هو نص مسرحي؟ هل هو نص روائي؟ Donc c'est un texte théâtral. C'est un texte théâtral. D'abord نشوفوا pourquoi علاش؟ Pourquoi c'est un texte théâtral؟ عندنا c'est un dialogue. عندنا les répliques. عندنا le dialogue. عندنا les personnages qui échangent des paroles. عندنا didascalie. Donc didascalie 1, didascalie 2, didascalie 3, personnage, dialogue. هادوما la justification. Donc نكتبوا ce texte est théâtral car on a des personnages, on a un dialogue et didascalie. Donc, ce texte est théâtral هو نص مسرحي car on a نقطتين. Donc on a un dialogue virgule. اللي كنقول dialogue يعني عندي personnage qui échange des paroles. Donc, qui sont les personnages de ce texte? شنو هما شخصيات النص؟ Donc, les personnages de ce texte sont le contrôleur, المراقب, le jeune homme et la vieille dame, bien la vieille femme. La vieille femme. Où se trouve-t-il? Donc, où se trouve-t-il? Angoulou. Il se trouve من وسيلة نقل dans un train. علاش؟ لأن عندنا contrôleur وعندنا les valises dans un train. Pour quelle raison un bruit règne-t-il dans le train? علاش ناض صداع في التران؟ لأن واحد السيد شعل السيجارة ديالو في التران في الكومبارتيمون نون فيمور. Donc عندك pourquoi شنو نقولو؟ car on va écrire donc car un mec واحد الراجل un mec a allumé sa cigarette dans le train. Dans le train. Pourquoi le jeune homme a-t-il fait une déclaration à la police? علاش داك السيد علاش داك السيد دار واحد ديكلاراسيون لا بوليس؟ علاش دار تصريح؟ دونك هنا سرقوا ليه. Pourquoi le jeune homme a-t-il fait une déclaration à la police? Pour quelle raison un bruit règne-t-il dans le train? علاش ناض الصداع في التران؟ car un mec a allumé sa cigarette dans le train. شعل السيجارة ديالو في الكومبارتيمون نون فيمور. Pourquoi le jeune homme a-t-il fait une déclaration à la police? علاش مشى للبوليس ديال لاكار ودار تصريح بالضياع؟ اش مشى ليه؟ لأن سرقوا ليه البورتفوي وسرقوا ليه الفلوس ديالو لي فاليز ديالو. كار ملي كنقول بوكوا خصك تقول كار اون لويا شي واحد سرق ليه ما عرفناش شكون. سي ان برونون انديفيني. اون لويا بيي اون لويا فولي اون لويا بيكي نفس المعاني. اون لويا بري كوا سي فاليز كوا دوطر سون محفظة ديالو son portefeuille et son argent, son fric et son flouze. Réponds par vrai ou faux. أجب بصحيح أو خطأ. جمال غاني est commerçant de voitures. تاجر سيارات. هو كيمشي للخارج كيستورد سيارات. Donc vrai ou bien faux? C'est vrai ou bien c'est juste. صحيح. Vrai
bien juste. La vieille dame souffre de cancer. المرأة العجوز تعاني من السرطان. Non, c'est faux. C'est faux. غير صحيح. C'est un juste. بما تعاني. Elle souffre d'Alzheimer. Elle souffre d'Alzheimer. الكيستيون الاخيره ما كتكونش في النص، هذه كتسمى لا رياكسيون، رد الفعل ديالك. قال لك اسكو تو ام فواياجي دي بوركوا، هل تحب السفر؟ قل لماذا. واش غتقول؟ جيم فواياجي بور كاسي لا روتين. جيم فواياجي بوركوا؟ بور شونجي لير. جيم فواياجي كار لو فواياج اي تري امبورطون. كنديروا معارف جداد وكنبنوا الشخصيه ديالنا. دونك اش غنقولوا؟ J'aime voyager, bien sûr, بالطبع. Sûr avec chapeau. بالطبع متأكد. Sur le chapeau, il y a حرف جر. Car le voyage est très important. Très important. On casse la routine et on fait de nouveaux أصدقاء جدد. de nouveaux amis. Hein? De nouveaux amis. Ouais, bien. Donc maintenant sur langue. حق معجم حقل الدلالي. استخرج من النص كلمتين تنتميان إلى معجم السفر. اش عندنا؟ عندنا le train, قطار. Dans le train, on a le contrôleur المراقب. On a billet. On a valise. On a la gare, المحطة. هذا كيتسمى le lexique du voyage, bien le champ lexical du voyage. Le champ lexical du voyage. Le contrôleur a interpellé la vieille femme. Relève l'expression qu'il a utilisée. نادى المراقب المرأة العجوز. استخرج العبارة التي استعملها. قال لها Madame, s'il vous plaît. Madame, s'il vous plaît. Madame, s'il vous plaît. Hein? Bien. Précise ce qui exprime l'idée d'escalier suivante. Soit une action, حدث بحركة فعل, un sentiment, إحساس, un décor, décor. Fâché, غاضب, مسعور. Donc, exprime. هذا إحساس. C'est un sentiment. C'est un sentiment. Il sort un papier. أخرج ورقة من جيبه. هذه c'est une action. C'est une exercice suivant. Parmi les mots suivants, indique ceux qui appartiennent au théâtre. من بين الكلمات الآتية حدد أو ذكر لنا الكلمات كتنتهي من المسرح. طابل، طاولة. أوديتور، مستمع. جاردينيي، بستاني. بلاسور هو اللي كيقاد الناس في بلايصهم. تخان، قطار. ماكيور، مكلف المكياج. سورفيون جينيرال، حارس عام. كوميديان، ممثل فكاهي. ريدو، ستار. شنو هما الكلمات؟ وي بلاسور، maquilleur, comédien, rideau. Ce sont les qui appartiennent au théâtre. Les mots qui appartiennent au théâtre. Exercice suivant. Tu suggères à tes amis de sortir au jardin. Rachid accepte, mais Mohamed refuse. كتقترح على أصحابك أنه تخرجوا للحديقة. Donc رشيد قبل، محمد رفض. إلا بغيت تقترح اش كتقول؟ Je vous propose de. Est-ce que vous voulez sortir? Ça vous dit de sortir? Ça vous fait plaisir de sortir? Je vous invite à sortir à la plage. Donc, ça vous dit. Ça vous dit de sortir au jardin? Sortir au jardin. بعد الزوال. Cet après-midi. الاستفهام. رشيد اكسبت. شنو يقول؟ فكرة جيدة، رائع، متفق. j'accepte. Donc oui, bien sûr, c'est une bonne idée. هذه فكرة جيدة. دابا محمد غير رفض. يقول لك علاش محمد؟
non, excusez-moi, عذروني, excusez-moi, je suis occupé. أنا مشغول. Je suis occupé. Exercice 6 قال لك صير بسهم. Donc le lexique ديال المسرح مع التعريف. Relie chaque mot à sa définition. اربط كل كلمة بمعناها. Acte هو التقسيم الكبير للمسرحية. Comédien ممثل. Maquilleur المكياج. Guichetier بائع التذاكر. Celui qui maquille les acteurs هو اللي كيماكينا الممثلين. Division principale d'une pièce théâtrale تقسيم كبير المسرحية. Ou acteur أو الممثل. Celui qui joue sur scène هو اللي كيلعب على الخشبة. Celui qui vend les tickets هو كيبيع لنا les billets بيع التذاكر. Donc acte c'est une division principale. Comédien ou acteur. Guichetier, maquilleur, celui qui maquille. Donc آخر تمرين قال لك هنا un professeur interpelle un élève qui va voir en classe. Imagine ce qu'il va dire. يعني واحد الدري كيدير صداع في القسم، الاستاذ غادي ينبهو، غادي يناديه النداء. راه كنا شنو وسائل النداء؟ شنو هي؟ s'il te plaît, pardon, toi, toi, Rachid, écoute. Donc j'ai quelque chose à te dire. شغيقول ليه؟ toi, toi là-bas, أنت هناك، toi là-bas. quoi شغيقول ليه؟ سد فمك. ferme ta toi là-bas ferme ta gueule. إلى هنا كنتهي الفيديو. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. إلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.